Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу, иабзоу». Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа иаҵанакуа ашколқәа рҿы имҩаԥысит «Аԥсуа ламыс азышәаҳәаҩ Миха Лакрба диижьҭеи 125 шықәса аҵра инамаданы» аҵаҩцәа рыбжьара аицлабрақәа. Уи хықәкыс иамаз Миха Лакрба иновеллақәа рыла аԥсуара аҵаки аламыс ҳараки аныҟәгашьа, аҿар реилыркаара, рылаӡаара ауп. Аицлабра апрограмма еиуеиԥшмызт, уи шышьақәгылаз, ишымҩаԥысыз, ҳаамҭазы Миха Лакрба иҩымҭақәа иахьатәи аҵаҩцәа зҿлымҳара ахьынӡарҭо, интерес иахьынӡарымоу, насгьы ааӡара аус аҿы иахьынӡацхыраагӡоу. Ажәакала, Миха Лакрба ирҿиара арҵаратә программаҿы уҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳрылацәажәоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу, иабзоу» аҿы. Аханатә ишәсырдыруеит ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол ааӡаратә усуразы аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Инга Владимир-иԥҳа Канџьариа. Аҟәатәи 4-тәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Адгәыр Леуард-иԥа Лашәриа. Аҟәатәи 2-тәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәа арҵаҩы Светлана Михаил-иԥҳа Инаԥҳа. Аҟәатәи 5-тәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Камила Едуард-иԥҳа Хәарцкиа. Акыр иаԥсоу ҳасасцәа зегьы бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Араҟа нас изныкымкәа ҳдырраҭара зхы алазырхәхьоу шәыҟоуп. Раԥхьаӡа акәны ҳдырраҭарахь имҩахыҵыз зегьы убас, зегьы гәыкала бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит. Аханатә ишысҳәаз, нас, абри иҳаҩсыз амчыбжь иҭагӡаны ақалақь ашколқәа зегьы рҿы имҩаԥысуан Миха Лакрба сынтәа 125 шықәса ихыҵра инамаданы еиуеиԥшым аицлабрақәа аҵаҩцәа рыбжьара. Зегь раԥхьаӡагьы шәызлацәажәарц исҭаху, нас, абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ҵакыс ирымои, насгьы иара аҵаҩцәа ишԥарыдыркыло ари аҩыза аусмҩаԥгатәқәа, ишԥазыҟаҵаз, насгьы иааидкыланы ишԥамҩаԥыси? Адгәыр Леуард-иԥа, шәара шәыла ҳалагап. Миха Лакрба иновеллақәа, уи аԥсуа жәлар рыламыс, рыпату, рыуаҩра, ржәытә, рҿатә усҟантәи аамҭа азыҳәан изныԥшуа ауп. Миха Лакрба ирҿиаратә мҩаҿы иуадаҩыз аамҭа, иуадаҩыз анысымҩа иман, аибашьра далахәын. Уи инаҷыданы хар имаӡамкәагьы 1947 шықәса рзыҳәан дырӡхьан, убри зегьы хганы, аџьабаа баны, асахьаркыратә литература иазынижьит хәы змамыз арҿиамҭақәа. Иара итәы ҳҳәозар, Миха Лакрба иоуп аԥсуа жәлар рыламыс, рыпату, «Аламыс» ҳәа нахьыӡҵаны ановеллақәа иҭижьыз ажәларқәа ҳадзырдырыз. 27 бызшәа рахь еиҭагоуп. Миха Лакрба иновеллақәа уи ирҳәоит зегьы ажәлар рҿаԥыц рҿиамҭа аҟынтәи, ажәлар рҿаԥыц рҿиамҭа шьаҭас ирымоуп. Иҟоуп иара ихатәы баҩхатәра иахылҿызгьы, аха абри ажәлар рҟынтәи Миха Лакрба иаԥиҵаз арҿиамҭақәа уи уамак алаӡам, рҵакы ӷәӷәоуп. Избанзар, ауаҩы данаԥхьо, дхәыҷума, ддуума, интерес имоур ҟалаӡом. Иаҳҳәап, ҿырԥштәык аазгоит, зԥа дыршьыз иԥа ицымхәра аԥа дҟаиҵоит ҩ-жәлантәык ашьаура рыбжьамларц азыҳәан. Ушазыԥшӡам абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа, иара асас ҳәа изҿу акәзаргьы, асас дааит, сҵәахы ламыс умазар аниҳәа, диҵәахит, аха аҵыхәтәан еиликааит иԥа заҵә дшишьыз, иара убри зегь чҳаны, абри Аԥсны иааз асас иара дашәуан, аԥсуа ҵас ичыџьыка агьама аниба, чарҳәара изымуӡакәа дауишьҭит. Данишьҭуазгьы ишԥеиҳәеи, абри амҩала уца, уеибганы уҳалҵуеит, иҳәеит. Абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа аазырԥшуа аԥсуаа рымацара ракәӡам, ианеиҭарга ажәларқәа интерес иркуан. Абри аԥсуаа рыԥсҭазаара, абас еиԥш иҟоу ажәлар, абас еиԥш иҟоу ахәыцра змоу ҳәа иахәаԥшуан. Уи ашколтә программақәа рҿы имҩаԥыргаз аицлабра, ҳәарада, уи ахәыҷы ишизнаугаз ауп, ишиурҵааз ауп агәыбылра икырц азыҳәан. Абас еиԥш иҟоу инҭырҷҷааны аԥсуа жәлар рыԥсҭазаара иагәылаԥш ианрыҳәо, ҳәарада, ахәыҷқәа даараӡа интерес ргәы ҭҳара ҳашкол аҿы имҩаԥысит, уи ашколқәа зегьы рҿы имҩаԥыргеит ҳәа хԥа-хԥа гәыԥ ҟарҵеит, убарҭ агәыԥқәа еицлабны Лакрба иновеллақәа ирыԥхьеит. Рхаҿгьы инеит. Иуго рацәаӡоуп ааӡара аҵа аганахьала, аламыс аганахьала. Иахьатәи аамҭазы ҳахәаԥшуазар, Миха Лакрба иновеллақәа урҭ ԥсраӡра рықәӡам, еснагь ажәлар рҿы иҟалозар, избанзар, рыгәҭыха, рхьаа ҳәоуп. Иацышәҵарц исҭаху, нас, хаҭала иара аицлабра шышьақәгылаз, ишеиҿкааз, насгьы иарбан классқәоу уи зхы алазырхәыз? Раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху, Миха Лакрба аԥсуа литература ахыҵхырҭаҿы игылаз, иара аҭоурых аҿы иара иалахәыз, иара ибзоураны аԥсуа ламыс аӡбахә ҳара ҳтәыла мацара акәымкәа, егьырҭ аҳәаанырцәҟа акырџьара ирҳәо иҟазҵаз апатриот лаша, аинтеллигент ду, зегь раԥхьаӡа инаргыланы, ауаҩ ду, аламыс азышәаҳәаҩ сынтәа 125 шықәса ихыҵит. Миха Лакрба иновеллақәа аԥсуа литератураҿы даараӡа илагала дууп. Уи гәахәас иҟарҵеит аԥхьаҩцәа, еиҭаргеит еиуеиԥшым, ишыжәдыруа еиԥш, атәым бызшәақәа рахь. Сара исҳәарц исҭаху абраҟа иҵегьы, раԥхьаӡа инаргыланы, аҿар рааӡараҿы ҳара раԥхьаӡа иҳаргылоит аԥсуареи насгьы иҭахаз ҳҵеицәа рҿыԥшрала рааӡара. Лымкаала шәара шәызҵаара аҭак ҟаҵо исҳәарц сҭахуп, абри аицлабра хықәкыс иаман Миха Лакрба ирҿиамҭақәа рсахьаркыратә ажәеи аламыс аҵакы хадеи изызҳауа иахьатәи аҿар рызнагара, насгьы рылааӡара. Еиҿкаан, ишиҳәаз еиԥш, сколлега, хкомандак ашкол аҩнуҵаҟа. Программа ҳахцәажәозар, абри апрограмма, аицлабра хәы-етапкны иҟан. Актәи аетап аҿы ҳара еилаҳкаарц ҳҭахын Миха Лакрба ибиографиеи иновеллақәеи рыла аҵаҩцәа ирымоу адырра. Аекран аҿы ианылон азҵаарақәа, убарҭ азҵаарақәа иалхны, ахыԥхьаӡара алхны, рҭакқәа ҟарҵон, ҩба-ҩба зҵаара ибиографиа иазкны, ҩ-зҵаарак иновеллақәа ирызкны. Уи актәи аетап. Аҩбатәи аетап уи ахҭҳәаақәа аиҭаҳәаҩра, Миха Лакрба иновеллала аиҭаҳәаҩра, акоманда иалахәыз хәҩык алахәын акоманда цыԥхьаӡа, хәҩык-хәҩык, хәҩы-хәҩык, убарҭ рахьынтәи аӡәы ауада нас рзалхын, ирыҩуан аиҭаҳәа. Аицлабра цаны аиҭаҳәа рыҩуан. Ахԥатәи аетап уи Миха Лакрба иновеллақәа рҟынтәи акы алхны, исахьаркны аԥхьара рыдын. Аԥшьбатәи аетап уи аиллиустрациа, Миха Лакрба иновеллақәа рҟынтәи аиллиустрациа ахцәажәара. Иаҵыхәтәаны ихыркәшан ахәбатәи аетап, уаҟа акапитанцәа реицлабра ыҟан, Миха Лакрба ибиографиа ҩ-зҵаарак, иновеллақәа рҟынтәи ҩба-ҩба зҵаара, нас, рыла. Алҵшәақәа нас иҵегь ҳарзааҭгылозар акәхап, иацырҵарц сҭахуп шәколлегацәа. Светлана Михаил-иԥҳа, шәара аурыс школ аҿы аус жәуеит, аха убас шакәугьы уаҟагьы имҩаԥыжәгеит. Уи иаанагаӡом, нас уаҟа аԥсуа бызшәа рышәҭоит, убри аҟынтәи уаҟагьы имҩаԥыжәгеит. Абраҟа нас аиԥшымзаара ыҟазар акәхап аԥсуа школи аурыс школи, жәаҳәарада, убри маҷӡак шәазааҭгыларц сҭахуп. Хымԥада иҟоуп аиԥшымзаарақәа, избан акәзар, ари ишыжәдыруа еиԥш, аурыс школ аҿы итәоуп ахәыҷқәа аурысцәа, аерманцәа, егьырҭ амилаҭқәагьы ҳалатәоуп. Аԥсуаагьы даараӡа ирацәаны. Аԥсуаагьы даарагьы ирацәоуп, даараӡагьы ирацәоуп, аха абызшәа змаҳауа рацәаҩуп, иззеилымкаауа. Аха ҳара ҳахысуеит лымкаала, аурыс школқәа рҿгьы ҳахысуеит Миха Лакрба иновеллақәа, еиҳаракгьы 10-тәи аклассқәа рҟны. Ҳахысуеит уи аҩыза ановеллақәа «Аламыс», «Асас», «Ибамгеит», «Ишьханԥсылаз». Аха убри инамаданы ҳара ашколқәа рҟны, аклассқәа рҟны ирыдаҳҵеит иаԥхьарц иновеллақәа ԥхьаԥсышәала. Иззеилымкаауа рзыҳәангьы иҟоуп еиҭаганы урысшәала, аҳәара ҟаҳҵеит урысшәала иаԥхьарц. Иашацқьаны ахәыҷқәа даара интерес ркит. Иаԥхьеит урысшәала, нас убри аҩыза мҩаԥаҳгеит, акт зал аҟны еизаҳгеит 10-тәи аклассқәа зегьы, изыԥхьаз ановеллақәа еилҳаргон хәҭа-хәҭала, иара убас идҳарбеит афильм кьаҿқәа. Абри Софа Агәмаа иқәлыргылаз ала акиносахьақәа ҳаԥшаан, убарҭ аҿаҳкит 200-к, Анҭица, убарҭ хәҭа-хәҭала иаанкыланы акадрқәа идырбо, еиҭаҳәо, иреилыркаауа, абри ала ҳаԥсуа ҵасқәа, ҳқьабзқәа шыҟоу, ҳара ҳаламыс зегьы еиҿыршәшәо, еиҭаҳәо, идырбо, убыс мацара мҩаԥаҳгеит. Иашацқьаны ахәыҷқәа даара аинтерес аҵаҵан иазыӡырҩуан, иахәаԥшуан. Насгьы иара атәым милаҭқәа рзыҳәангьы интересуп, избанзар, ҳара ҳҵас еиҳараӡакгьы иргәаԥхазар, иаабхәа иаԥхьа аҭаца данымцәажәо, уи есқьынагьы азҵаара ықәдыргылон дара, абри зыҟоу, убыс ҳәа, убри зегьы еилырганы, идырбаны, ҳазааҭгылеит аламыс, иара ановелла ахаҭа аурысшәала иаԥхьеит, аԥсышәала иҳаԥхьеит, еилҳаргеит, абри зегьы рхаҿы, ргәаҵа аҟынӡа инаганы, убыс имҩаԥаҳгеит. Уи нас ҳара ҳашкол мацара акәӡам, сара хаҭала исҳәар сҭахуп, аурыс школқәа зегьы рҟны иҳадуп, адҵа иҳадуп, иҟазымҵацгьы ыҟоуп макьана, имҩаԥызго раԥхьаҟа иҵегь имҩаԥызгараны иҟоу рацәаҩуп, ҳаргьы имҩаԥаҳгеит, иҵегьгьы акласс сааҭқәа мҩаԥаҳгеит ашкол аҩныҵаҟа. Насгьы ирыдаҳҵеит ахәыҷқәа абри изыԥхьаз ановеллала асахьа ҭырхырц, иаадырԥшырц сахьала. Убригьы иазнеит, ахәыҷқәа ибзианы иҭырхит, иаадырԥшит зегьы. Са сгәы иаанагоит, уи Миха Лакрба иновеллақәа рыла уара ахәыҷы изнаугоит ҳара ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, ҳаламыс, ҳаԥсуара зегьы еидызкылон Миха Лакрба ановеллист, аламыс азышәаҳәаҩ дуӡӡа. Сгәы иаанагоит, аурыс школқәа рҿгьы уи даара алҵшәа ду амоуп. Камила Едуард-иԥҳа, иацыбҵарц сҭахуп, бара иахьынӡаздыруа, иара аконкурсгьы мҩаԥыбгон, мҩаԥгаҩыс быҟан, маҷӡак ҵакыс иамоу, иаҳҳәап, абас еиԥш аусқәа реиҿкаара, рымҩаԥгара ашколқәа рҿы ахәыҷқәа рызнагараҿы. Араҟа исҳәарц исҭаху убри ауп, абри аҩыза аицлабрақәа иахьа мацара акәӡам ианеиҿкаау. Уи еснагьгьы еиҿкаан, сара хаҭала аԥшьбатәи ашкол салгеит. Уаҟагьы сара аҵара анысҵоз инаркны еснагь имҩаԥыргоит, ушьҭа ҳаргьы имҩаԥаҳгоит аҿар, абас еиԥш иҟоу аицлабрақәа. Иазыҭахуи ҳәа ҳаналацәажәо, уи аҵаҩы ган рацәала зҩымҭақәа еилирго автор динардыруеит. Насгьы араҟа иҳаман убри аҩыза аицлабра нас ахәҭа, аиллиустрациа. Убраҟагьы идирбар акәын, инҭыршәшәааны иара аҩымҭа иаҵоу атема, аидеиа, нас дахцәажәар акәын иара аҩымҭа ахаҭагьы. Идеилнаркааз даараӡа ирацәахеит. Сара амҩаԥгаҩы ҳасабала аган аҟынтәи хәыҷык савагылан сахьрыхәаԥшуаз, даҽа еицлабрак, зыӡбахә шәҳәаз аԥызацәа реицлабра ҳаман. Хԥа-хԥа зҵаара дара-дара еимырдон. Уи ахәыҷы дазыҟаҵаны днагаӡам. Ус анакәха, ахәыҷы убри аҟынӡа аҩымҭақәа дрыԥхьароуп, иара ихаҭа иалихыз, зызҵаара аҭак иаҳарц иҭаху азҵаарақәа ықәиргылон. Убраҟа аҩ-командак рҿы, ҳара ҳҿы х-командак ҳаман, нас актәи, аҩбатәи азҵаарақәа анырҭиуаз, дара-дара арахь итәаз аӡбаҩцәа амалацәажәаӡакәа, дара-дара азҵаарақәа ахьеимырдоз, уара уиашаӡам, абра абас, абри ауп иҳәатәу, абри инҭыршәшәааны иахьҵаақәозгьы ыҟан азҵаарақәа ахьықәдыргылоз. Идеилнаркаауа рацәоуп, араҟа иаҵоу Миха Лакрба иҩымҭақәа аԥсуара, иахьатәи ҳқьабз, ҳҵас, иахьа иаҳмырӡша, даараӡа идеилнаркааз рацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Излашәҳәо ала, ахәыҷқәа даараӡа ҭакԥхықәрала аинтерес рыманы иазнеит. Нас иаҳзыӡырҩуа, иара усгьы агәаанагара ҟалар ҟалоит, нас абас еиԥш усмҩаԥгақәак анеиҿыркаауа ахәыҷқәа азыҟарҵоит заа ҳәа. Нас уажә Камила Едуард-иԥҳа ишылҳәо ала, ахәыҷқәа уа дара рхалагьы, нас, ицәырырго иалагеит лҳәеит. Ус анакәха, аинтерес рымаҵәҟьоуп ииашаны. Шәаҳәарада, абриаҟара ираҳаз аҟынтәи хәҭак нхаргьы, уи лҵшәа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаисырц сҭахуп Миха Лакрба ирҿиара арҵаратә программа ашҟа. Нас, ишышәҳәаз еиԥш, иалагалоуп арҵаратә программа. Иарбан классқәоу лымкаала Миха Лакрба ирҿиамҭақәа рхысра иахьалаго, иабантәи иалаго, насгьы иарбан ҩымҭақәоу еиҳараӡакгьы арҵаратә программа иалагало, насгьы убри маҷӡак шәазааҭгыларц сҭахуп, нас иахьатәи ахәыҷқәа, нас шәара ишәҳәеит, араҟа ҳаԥсуа ҵасқәа роуп аиҳараӡакгьы шьаҭас иамоу иҩымҭақәа ҳәа, аха убырҭ ҳхәыҷқәа иахьа ишрыдыркыло, убригьы ааӡара атема анаҳҳәо, убригьы аԥышәшьарц сҭахуп. Ааӡаратә программа анаҳҳәо, уажәы ахәыҷы ааӡара азыҳәан Миха Лакрба ирҿиамҭақәа раԥхьа иргыланы абри нбан дула имҩа Аламыс ҳәа, иҩымҭақәагьы ирыхьӡеит азеиԥшха Аламыс ҳәа. Аламыс захьӡу ахәыҷы иурҵароуп, ицәа ианырратә еиԥш. Аԥсуаа ирымами, ламыс умазар, исзыҟаҵа, ламыс умазар, исаҳә. Аԥсуаа ртәы ус иҟамызт, Аламыс захьӡу ахәыҷы ирҵатәуп. Сҵәахы ламыс умазар, сышьразы исышәҭоуп, иҳәеит. Уажәы абри хәыҷык аҵакы анышәҳәа. Димҵәахыр ламыс имаӡам. Ламыс, аламысда ҳәа зырҳәоз усҟантәи аамҭа азыҳәан ауаҩы инеигәыдҵан дишьуан, иаҵанакуан. Ҳара иахьа ахәыҷы ԥсыуа ҵасла даныҳааӡо, аламыс закәу идыруа дааӡатәуп. Ҳара ҳазхыцуа инаҷыданы 25 новелла, абыржәы аицлабраҿы 25 новелла ирыԥхьеит. Иара убри иҟоу рыдагьы новелла бзиаӡак сара убра еиҭа ахәыҷқәагьы иазгәарҭеит, Ҭинати Сенати ҳәа. Уи арҵаратә программа иалаӡам. Абарҭ ахәыҷқәа иахьаԥхьаӡгьы оумак ала иргәаԥхеит, избан, 80 шықәса анихыҵуаз аӡӷаб диоуит. 100 шықәса анихыҵуаз аҭаацәара далеиҵарц иҭаххеит, избанзар, ушьҭа зегь сықәрыҟоуп. Аха аицлабра имҩаԥыргоз агәаанагара рыман, ҭауад-аамысҭа рхы анақәмызт. Ари аԥсуа ҷкәынгьы илшарым иҳәан, ргәы иаанагон, аха аԥсуа ҷкәын илшеит, зегь реиҳа ибзиан ахысраҿ, зегь реиҳа ибзиан акәашараҿ, зегь реиҳа аҽазырхәмаруаз. Аха ирҭахымхеит аҭауадцәа. Аԥсуа ҷкәын иагьа дыбзиазаргь дынхаҩуп рҳәеит. Анхаҩы диаҳҭом, абри зегь даҿагылеит аб иԥҳа, лара иалылхыз, аисараҿгьы иааиз даҽакала, абри исҳәарц, иаҵшьны исҳәарц исҭаху, ииашала аус аӡбраҿ. Зегь рҿы диааит аисараҿ, дынхаҩы ҷкәыноуп. Дызиумҭои, сыԥҳа далихит иҳәан, аб дақәшаҳаҭхеит. Иара убри алагьы рыԥсҭазаара еиларҭеит. Ус анакәха, ахәыҷқәа избан убри атема иаҳа изыргәаԥхеи ҳәа шәгәы изаанаго? Сара изыргәаԥхаз ҳәа шәасҳәоит. Аиашала ауаҩы, аиаша амҩала иуӡбо дарбанызаалак игәаԥхоит. Анахь акәымкәа, арахь акәымкәа. Уи абзиабара ҳәа, ну, иаҳҳәап, уи иҟами, ирацәоуп абзиабара, иара убри адагьы анаскьа зегьы бзиабароуп иҟоу, ауаҩра, абзиабара, аиҩызара зегьы аарԥшуп. Иара абрагьы убасоуп ишыҟоу. Миха Лакрба иновеллақәа иашан, бзиа изырбогь шәасҳәап. Ушазыԥшӡам ахҭыс ҽакала ахаа рҽеиуеит. Иҟаларызеишь, анаџьалбеит, Самырзаҟантәи иаб дааит, иҟаиҵарызеи, дҿаҳәаны дҳамоуп, дишьуама ҳәа ишыԥшу, дымшьҭыкәа ԥас дҟаиҵеит. Иара убри алагьы иааиҿагылаз ҩ-жәлак ахара рхы иадырҵан, ҳара иаҳхароуп рҳәан, аҷкәын ԥас дҟаиҵеит. Уи акы. Ишԥеиҳәеи усҟангьы? Ҳара иаҳхароуп, саӡәы изидаҳҵари, иҳәеит. Аха ааӡара анышәҳәа, уи аԥсҭазаара ус иҟоуп. Дырқьа ҵыцны драаӡеит аниҳәа, ихахьгьы изигаз, дшыхәыҷӡаз иан дыԥсызаап. Ан лааӡароуп ара ахәыҷы, ома зҵазкуа аԥсуа жәытәнатә аахысгьы уи ахәаԥшуан, егьыҟан. Дшыхәыҷыз иан дыԥсит, убри азы иаб иашьцәа дырқьа ҵыцны драаӡеит. Иааиҳәоз зегьы иҭаххала. Ажәакала, нас, уи ауаҩшьрагьы даҿагылозар акәхарын, ауаҩшьра ҳәа, нас, ашьоура. Ашьоура даҿагылеит. Абжәлар рыҿы абри ажәлар. Иааирԥшырц ииҭахыз, нас, ажәлар зқәыӡбо. Ашьоура иақәымӡбози еснагь, избанзар, ирбон ашьоура ишхырҵәагаз. Ашьоура нкылашьа амаӡам, знык аӡә дишьит, нас еишьҭалан ицон. Уи никылеит. Ашьоура атема иара Миха Лакрба иновеллаҿы иаарԥшуп, иара убасгьы ашьоура атема еиуеиԥшым егьырҭ ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа рҟны, Ҭемыр уҳәа угозар, раԥхьаӡа инаргыланы, еиуеиԥшым агәаанагарақәа рымоуп аҵаҩцәа ари атемала. Нас, ашьоура иахьатәи аамҭа азыҳәан апроблемақәа рыӡбара азыҳәан иактуалтәуп ҳәа узҳәаӡом. Уи, нас, хәыҷык аамҭа ԥхьаҟа ицоит, даҽа адунеихәаԥшышьа даҽакуп азыҳәан агәаанагарақәа еиԥшӡам ари атема. Иааҭгыланы уахәаԥшуазар. Сара сыхәҭаахь исҳәарц исҭаху, абри акласс сааҭқәа имҩаԥысуа ашкол аҟны гәыцә-хадас иара, нас, аҵара шықәса ианалаго ааӡаратә апланқәа шьақәдыргылоит акласс напхгаҩцәа гәыцә-хадас ирымоу аԥсуара атема. Миха Лакрба абарҭ иажәақәа иҟоуп абас аԥсуа ажәак, аламыс ҳәа, даара акраҵанакуеит, даараӡагьы акраанагоит аԥсуа ихы-игәаҿы ари ажәа кьаҿ. Аламыс ҳәа аԥсуаа зыӡбахә рымоу ажәа еиднакылоит нҵәара зықәӡам иссиру жәлар рырҿиамҭақәа ражәақәа. Абраҟа зегьы-зегьы ааԥшуп абарҭ ажәақәа рҟны, рыкласс сааҭқәа тема хадас иамоу аԥсуара рылааӡара, аламыс, аԥсуара иаҵанакуа зегьы-зегьы ари ауаҩра ҳәа ҳазҿу иҳараку аморал, апатриотизм зегьы-зегьы рылааӡара, убри хықәкы-хадас иҳамоуп ҳара аҿар рааӡараҿы. Светлана Михаил-иԥҳа, иацышәҵарц исҭаху нас, шәара хаҭала нас иҷыдоу программак шәымазар акәхап аурыс школқәа рзы, абраҟа нас ишышәҳәаз еиԥш уа атәым милаҭқәагьы ыҟоуп шәышкол аҿы, убри аҟынтәи абас еиԥш атемақәа анрыдышәгало, ианырзеиҭашәҳәо, ишԥарыдыркыло? Уажә иаҳҳәозар, абри ашьоура атема ҳҳәозар, рызегьы хаҭа-хаҭала нас ирыдыркылоит, досу игәаанагара имоуп. Избан акәзар, ииашаны изгәашәҭеит, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, хәыҷык иара иновеллақәагьы хәыҷык ажәытәрахь иагаз ыҟоуп. Убри аҟынтәи даргьы дара рхатә гәаанагара ахьыҟоу ыҟоуп. Иахьа ашьоура ииашаҵәҟьаны ҳАԥсны актуалра амаӡам, аха иара ажәа аламыс ахаҭа, ажәа, ҳара ҳахысуеит иновелла «Аламыс», иара ажәа аламыс ахаҭа, агәыцә, аҵакы анрызнаҳгалак, даргьы ирыдыркылоит ибзианы егьырҭ амилаҭқәагьы. Иархәыцуеит зегьы убри, иара ажәа ахаҭа иаанаго, иара ҳаԥсуа иламыс, баша ирҳәомызт, быжь-быжьк ирзышьҭхуам ҳәа, ари аԥсуа иламыс есқьынагьы аԥхьа игылан. Убри аҟынтәи убри зегьы анрызнаҳго, инарзеиҭаҳҳәо, хымԥада ирыдыркылоит ибзианы. Азҵаарақәагьы анрызцәырҵ ыҟоуп, аха нас уигьы ҳара еилҳаргоит, уа аҭыԥ аҟны ирзааҳгоит аҿырԥштәқәа, ҳалацәажәоит зегьы. Аха исҳәарц исҭаху уи ауп, абри акласс сааҭқәагьы мҩаԥаҳгоит, аламыс иазкны, аԥсуара иазкны, ҳара хымԥада акласс сааҭқәа нымҩаԥаҳамкәа ыҟаӡам уи атемала. Аурокқәа рҟны уажә Миха Лакрба иновеллақәа рнаҩсгьы иҟоуп иара атемақәа иалагылоуп, ҳаԥсуара иаҵанакуа, ааӡара иаҵанакуа атемақәа. Убарҭ атемақәа анҳамоу, ҳанрылацәажәо, хымԥада ҳалацәажәоит ҳаԥсуара, ҳҵасқәа, ааӡара зегьы убри еидкыланы ааӡагас ишьҭаҳхуеит, цхыраагӡас иҳамоуп, ҳалацәажәоит, аха егьи абжьааԥны есқьынагьы аурок аҟны ари инарҭбааны, инарҵауланы ҳаԥсуара алацәажәара уҩыза алшара ҳамаӡам, избан акәзар, араҟа, ишаҳҳәаз еиԥш, еилатәоуп ахәыҷқәа, ҳара абызшәагьы рызнаҳгароуп, еидҳарҵароуп, 45 минуҭ аурок иҭагӡаны иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, ихынӡаҳалшо ирызнаҳгоит. Ари ус имариаӡам, иара аԥсуара уалацәажәо уалагар, аламыс уаналацәажәа, урокк хымԥада иара мацара иазукроуп, иҵегьгьы асааҭ уҭаххоит, иуҳәаша рацәоуп. Аха ҳара ихынӡалшо абри ҳтемақәа инарышьашәаланы ҳрыхцәажәоит, ирызнаҳгоит, ахәыҷқәагьы уи даара гәыкала иазнеиуеит. Иашаҵәҟьаны иара убри ашкол аҿы ирызнаҳго, ираҳҳәоуп акәымзар, аламала рыҩны инеир ари ираҳаӡом, ирбаӡом. Рыҩны инеир абри ановелла иаԥхьоит ҳәа шәгәы иаанагома, ҳара адҵара ҳамҭар, ҳармыҳәар, иахьатәи аҿар ҳхы заҳжьари, уиаҟара ашәҟәыԥхьара бзиа рбаӡом. Иашоуп, ашәҟәыԥхьара рҭахӡам, уи агәыблыра дҳаркыроуп ҳара ашкол аҟны. Ашкол аҟны ираҳҳәо, ирыдаҳҵо, ишрызнаҳго, убри агәыблыра ркны насоуп иаԥхьоит, Иара уамашәа иубаратәы, сара абыржә Миха Лакрба иновеллақәа ҳанырхысуаз, лымкаала иара ҳазхысуаз ада, ишышәҳәаз еиԥш, абри абаӡӡеи иаԥхьеит, дара иргәаԥхеит, иҭаргеит, ирҳәеит, илҳаргеит убригьы, насгьы иара ашәҟәы иану адагьы егьыс ановеллақәа шәзыԥхьаз ҳәа илҳаргеит, ҳаԥхьеит. Ус анакәха, сара сгәаанагара, алҵшәа ҳамоуп, ахәыҷы ихала дцаны, даԥхьаны, дааны еилиргазар, уи ҳара ҳзыҳәан даара хәыҷык алҵшәа бзиа иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Бара бқәыԥшуп, бырҵаҩ қәыԥшуп, шәаашықәса ҵуеи ашкол аҿы аус буеижьҭеи? 6 шықәса ҵуеит ашкол аҿы аус буеижьҭеи, нас баргьы бгәаанагара еилыскаарц сҭахуп, иҟалап, нас абарҭ ахәыҷқәа зҵаарақәак ирызцәырҵуа барҳәозар, абарҭ аҩымҭақәа ирхырҟьаны, ус еиԥш акыр ыҟоума, емоциақәас ирнаҭо, интересс ирымоума, иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу атемақәа ҳхәыҷқәа? Аус адызулоижьҭеи аматериал даараӡа акрааҵуеит, избан шәасҳәоит, ҳара ҳашколи Москватәи ашколқәа руаки аимадара ҳабжьаҳҵеит лаҵарамза, иаҳхысыз лаҵарамзазы. Зны дара рахь ҳцеит, нас ԥышәа еимырдоит ҳәа, дара ҳара ҳахь иааит шьҭаарамзазы. Араҟа ушьҭа иаарту аурокқәа ирылатәар ахәҭан, рпрограмма ирыдаҳгалаз аҿы аҭоурых ыҟан, иара убас даҽа ҩба-хԥа маҭәар ыҟан, хаҭала саргьы идсырбар сҭаххеит, аха азҵаара сызцәырҵит. Араҟа иааиуа сара сметодика акәӡам дызхәаԥшуа, уи акәӡам исырбарц исҭаху, исырбарц исҭаху ҳаԥсуа культура, ҳқьабз, ҳҵасқәа. Ишьҭысхрыда ҳәа, зҩымҭа еилсыргарыда ҳәа атема аидеиа ишьҭысхит ажәбатәи акласс аҿы, ахәыҷқәеи сареи ҳахьеилацәажәаз, иара уигь наҵасшьыр сҭахуп. Сара уск ансыдырҵо, схала схахьы изгаӡом уи азҵаара, избанзар, уаҟа аус зцызуа схәыҷқәа роуп, иргәаԥхо алхтәуп, хымԥада, избанзар, ҳаамҭазтәи аҿар маҷк рҽырыԥсахит, дара ртәгьы хәыҷык уақәшәалар рҭахуп. Баграт Шьынқәба «Ахаҳәаҩса» ҳәа зны ҳнадгылеит уи аҩымҭа, аха Ԥачлиаԥҳак дсызтәоуп, убыс сыҵалҳәеит, шәааи, Миха Лакрба иновеллақәа руак атема аидеиа шьҭаҳхуеит, лҳәеит. Насгьы дара анцо, ҳамҭас ираҳҭап, лҳәеит, урыс бызшәала ицәажәо Миха Лакрба иновеллақәа реизга, «Абхазские новеллы» ҳәа захьӡу. Шьҭа ановелла алхрахь ҳнеит. Ҩба-хԥа новелла ахьрыдызгалаз асас алаҳхит. Уаҟа икьаҿу аспектакльгьы дҳарбеит. Зҵаарас, насгьы изхәаԥшуа ҳәа аҿар шәахьсазҵаауа, ирзеилымкаауаз убраҟа икалҭ днагәӡит ҳәа аҵыхәтәаны данишьҭуаз. Убраҟа ҳара ҳхәыҷқәагьы иранаҳәаз даараӡа ирацәахеит, насгьы иара дахьиҵәахыз, дзиҵәахи Камила Едуард-иԥҳа, абри дызримҭеи ҳәа, иҷкәын иакәымзи, избан уажәы ҳаамҭазы ус иҟарҵома, егьума ҳәа, нас даараӡа ҳазлацәажәашаз рацәахеит. Ҳхәыҷқәа иднарбо убри иоуп, иахьа иҳамам атема иактуалым ашьоура ҳәа ҳазҿу, ҳара иҳамамзи, ҳҭоурых иамҳәои, уи абыс иҟоу ахәҭақәа ҳцәызыршалымшо, уи уажәы иҳамамзаргьы ҳара иаҳгәалашәароуп, избанзар, уи ҳара ҳқьабзуп, уи ҳара ҳшьақәзыргыло, ҳхаҭара шьақәзыргыло акы акәны иԥхьаӡоуп. Убри ауп ахәыҷқәа иранаҳәо, аԥсуара зегьы нҭырҳәацааны, унадгыланы уа новеллак ала узаламцәажәаргьы, хаҵәрак, темақәак аашьҭыхны узлацәажәаша даараӡа ирацәоуп новеллак аҿынгьы. Убри днарбеит ҳхәыҷқәа. Изаманоуп. Нас, изнык, нас шәызегьы иазгәашәҭоит, иара апрограмма ианы, аҷыдарагьы инаваргыланы ахәыҷқәа егьырҭ аҩымҭақәагьы рыԥхьеит ҳәа. Нас шәгәы ишԥаанаго, иҟоума иԥсахтәу иара арҵаратә программаҿы Миха Лакрба иҩымҭақәа иҵегь иалагалатәуп ҳәа ишәыԥхьаӡо? Аԥсуа литература апрограммаҿы аҵаҩцәа еиҳараӡак гәахәарыла ирыдыркылоит, иаԥхьоит Миха Лакрба иновеллақәа. Сара сгәы иаанагоит, еиҳа иҵегьы, еиҳа ирацәаны иалагалазар аԥсуа литератураҿы, апрограммаҿы, аԥсуа литература апрограмма абарҭ Миха Лакрба иновеллақәа даараӡа аҵаҩцәа ибзианы ирыдыркылоит, гәахәара ирыдыркылоит ҳәа сгәы иаанагоит убас. Иацышәҵа, иалагалатәу иҵегь иарбан ҩымҭақәоу? Уажә Миха Лакрба иновеллақәа анаҳҳәа, иалагалақәагьы ахәбатәи акласс инаркны ахәыҷы рықәра иаҵанакуала ишеилыркаауа уи азтәиуп. Уи методистцәа еиқәдыршәеит. Уи шакәу завбом, иҟоуп. Атемақәа ракәзаргьы ҳауп, аиҵырҟәаҟәа ҳәа ҿыц иалыргалеит, армахәыҭ ҳәа иҟоуп, асас, 200-к, арҭ зегьы-зегьы рықәра ишаҵанакуа, иаҳа аиҵырҟәаҟәа ҳәа шәызҿу акәзаргьы, убра иаҳарак иаарԥшу, абри аибашьра анцоз 41, 45 шықәса рзыҳәан аҭагылазаашьа уадаҩ иҟаз, убри ажәабжьала иара иаарԥшит. Миха Лакрба иновеллақәа иҟоуп амҳаџьырра иазку, 41, 45 аибашьра иазку, иара ажәытәӡатәиқәагьы, уи ҟалаанӡа абри асас иеиԥш иҟоу, аб иеиԥш иҟақәоугьы. Аха абра исыздырам сара уажә иалхны ҳәан иалақәоу, са шәсазҵаауазар, иалхтәу ҳәан сара егьызбаӡом. Мап, иалагалатәу ҳәоуп азҵаара. Иалагалатәу уи сеидру ишырыӡбо, уи сыздырам, иалақәазгьы ыҟан, ԥыхьа иалақәазгьы ыҟан ҳәа, Маршьан Лашәҳәангьы иалан, уигьы алырхит. Иҵегь иалаган, сыздырам, ирхәыцуазар иаҳа ауаҩытәыҩса иԥсҭазаараҿы. Уажә иаҳҳәап, аԥхьан иахәаԥшуан ашьаура ҳәан, ашьаура зҵаара уи ҽакала иӡбоуп аԥсуаа ртәымыз зехьынџьара. Усҟан ажәлар еидкылан ианырыӡбуаз ишьаура, ашьаԥса рымшәоз, усҟан ашьаԥса андыршәоз аамҭа ҭауади-аамысҭеи ирхаан, аха уажәы асовет аамҭа анышьақәгыла ашьаҟа усгьы иахәаԥшуеит, ҽакала ирыӡбуеит. Аха убри ашьаура ҟаларгьы ахы шымҩаԥгатәу абарҭ ирнымԥшуа уи акы, уажәы уи наҷыданы ааӡараҿы, ауаҩытәыҩса иааӡараҿы, иаҳҳәап, егьырҭ ановеллақәа изныԥшуа рацәаӡоуп. Абыржәы идҳарҵаз еиқәзыршәазар ҿыц, сара исҳәарц исҭаху, абыржәы 25 новелла ҟазҵаз, зда ԥсыхәа аҟамыз ала иалырхит абри ашкол аҿы ахәыҷы даараӡа ихәарҭан ирбоз. Уа иалхуп, иаҳҳәап, абхәа иамаҳә ҳәа иҟоу аҿы сара изысгәаԥхаз убри иалхуп, иӡӷаб хаҵа данца, иабхәа, абхәа цеит амаҳә иҿы, амаҳә даниба, инхашьа, инҵышьа, дзеиԥшрауаҩыз, пату, ҳаҭыр шиқәыз даниба, ари чаԥашьала, ԥшра-сахьала дыссируп, иҳәеит. Сыԥҳа агра лымоуп, димхын дызгароуп, иҳәеит. Ас еиԥш иҟоу агра змоу дихәҭам ҳәа дцәажәеит аԥсуа хаҵа убысҟан. Аха иара ишԥааирԥши? Уи ахәыҷы иуҳәозар, агра лыман са дсымбаӡеит, иҳәеит. Агра зыԥсахуа лымоуп агәаҭа бзиа, иҳәеит. Убри аҟынтә, иҳәеит, ари сара сыԥҳәысуп, иҳәеит. Изҳәаз сыԥҳәыс лаб иоуп, иҳәеит. Инаҷыдан, диагьбыргуп, ианасыжьуеит акәымзар, ҽаӡәы иҳәазҭгьы ианасыжьуамызт, иҳәеит. Уаԥсуа дшыҟоу иԥҳәыс дурџьар иуама? Абри шәызҿу агра ҳәа иҳәеит, зыԥсахыз аԥшра силыдызбалаӡом, аԥшреи сахьеи акәӡам ара иҟоу, иҳәеит, агәаҭа лымоуп ҳәан, амаҳә абас дахәаԥшит. Ус иагьиашами ахәыҷы иахьурҵогьы, џьара грак змоу аҭаацәара даламлаӡо? Далалароуп. Ари сара исызгәаԥхазгьы убриоуп. Еиҭа сара абарҭ еиқәзыршәазар, ахьа схы рханы исҳәо, даараӡа ановелла бзиақәа ҟарҵа аларгалеит, абыржәы идҳарҵоз рҿы. Нас убри зегьы ахәыҷқәа еилыркаауеит ахәыҷқәа изыруҳәар. Ҳәарада, ахәыҷқәа абыржәы шәҟәы агәыԥқәа рыхԥагьы, насгьы аԥсуара иԥсҭазаара аазырԥшуа арҿиамҭақәа рҿы бзиа ибаны иагьаԥхьеит. Еимакны бзиа ибаны иаԥхьеит. Убра 15-ҩык рымацара ракәӡам ҳашколқәа, уи аԥсуара зынӡа ирыздырам ҳәоит, аха издыруа, бзиа избогь рацәаҩуп. Уи сара исҳәар сылшоит. Уи аӡәы игәы иаанамгааит, ҳаԥсуара рыӡуеит, иӡӡом ҳаԥсуара. Бзиа избогь ыҟоуп, изҵогь ыҟоуп, аҩнгьы, агәарагь, зехьынџьара иалацәажәогь ыҟоуп, ахи аҵыхәеи аӡәы игәы иалымсааит. Сара ахәыҷы аԥсуа издыруам ҳәа ахәыҷ гәыбӷан исҭаӡом, изхароу ҳара аиҳабацәа ҳауп, иҵартә еиԥш аҭагылазаашьа иҭатәуп. Апрограмма аҟны Миха Лакрба иновеллақәа 10-тәи акласси аабатәи акласси аҟноуп иахьырбо. Аабатәи акласс аҟны иҟоуп ҩ-новеллак, «Ажәлар рҵеи», уи Нестор Лакоба дуӡӡа иӡбахә ахаҳәо, ихәыҷуп иара, «Зинка» ҳәа иахысуеит, амаамын хәыҷы иазкны, аха уигьы иара ааӡаратә ҵакы амоуп. 10-тәи акласс аҟны лымкаала ҳахысуеит «Аламыс», «Асас», «Ишьханԥсылаз», «Еибамгеит». Абарҭ ԥшь-новеллак алагылоуп 10-тәи акласс аҟны. Егьырҭ аклассқәа рҟны, шамахамзар, Миха Лакрба иновеллақәа ыҟаӡам. Убри аҟынтәи са сгәы иаанагоит, классцыԥхьаӡа, ахәбатәи акласс инаркны, Иара аԥшьбатәи аклассгьы, уажәы ахԥатәи аҟны анбанқәагьы роуп иаҳҵо, аха аԥшьбатәи, ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа новеллак иадамхаргьы, иалагалазар апрограмма аҟны, уи бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар иара уахцәажәоит, ааӡара ашҟагьы уи ианагоит, аԥсуара ашҟа уи ианагоит, Миха Лакрба иновеллақәа есқьынагьы иара аԥсуара аламыс иазкуп азыҳәаны, хымԥада, шаҟа иҵегь алагаланы иҟоу иаҳа еиӷьуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи нас Миха Лакрба инаҩсгьы иалагалоуп Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа, «Ахаҳәаҩса», «Ацыԥҵәахақәа», уаагьы иҟоуп аетикет, аԥсуа қыҭа ахаҿсахьа, аԥсуа рҭаацәа ақыҭараҿы рхымҩаԥгашьа, аишәа инахатәо, ртәашьа, рыкрыфашьа, зегьы убри аетикет зегьы ҳахцәажәоит. Аԥсуа ҵасқәа алагалоуп, аԥсуа фатәқәа роума, аԥсуаа рыкәашарақәа, рышәаҳәарақәа ртәы атемақәа алагаланы иҳамоуп аабатәи, абыжьбатәи аклассқәа рҟны. Урҭ рызегьы даара аинтерес зҵоу, ҳаԥсуара рылазааӡо, иӡырбо акоуп. Убарҭ рҩызцәа атемақәа иҵегь алагалатәуп. Избанзар, ари иаҭахуп, иахьатәи ҳаамҭазы даара иаҳҭаху акоуп. Избанзар, ахәыҷы, исҳәан еиԥш, ашкол аҿы ибоуп, иаҳауоуп, иҟаиҵо дындәылҵыр, дындәылҵыр аламала уиаҟара уи иԥыхьашәаӡом. Ҳаҭамыз, аха ҳаԥсуарагьы хәыҷы-хәыҷы адәахьы иҵегьгьы иаарԥшызар бзиан. Избанзар, уи ахәыҷы ибароуп адәахьгьы, иҩнаҭаҿгьы, ақыҭаҿы дахьцома, убри аҟынтәи арҭ аҩымҭақәа рҿы иаарԥшуп иара ақыҭа ахаҿсахьақәа, ажәытә аамҭа, уажәтәи аамҭа еиҿаҳарԥшуеит, еиҿаҳаргылоит, ҳаилацәажәоит, иҳаӡбоит. Ари рызегьы ахәыҷы ианиаҳауа, иахьа уахеи есымша аурок аҟны уалацәажәозар, хәыҷык иадамхаргьы ихаҿы иаанхоит, игәаҿы иаанхоит, сгәы иаанагоит уи иаҭахуп алагалара ҳәа. Сара саасҭа акыршықәса аус зухьоу ауаа лацәажәахьеит, аколлегацәа, уи уажәы апрограмма абри алганы, абри алагалатәуп ҳәа ацәажәара, ну, сара исыхәҭам ҳәа сгәы иаанагоит, аха акы заҵәык исҳәарц исҭаху, маҷк Миха Лакрба иновеллақәа хықәкыла ҳрылацәажәозар, иҵегь ҳапрограмма рбеиазар цәгьаӡам. Убри акзаҵәык сҳәарц. Иҵегь ирацәаны. Иҵегь алоугалар ҟалоит, избанзар дара уиаҟара ҿык ҳарыла идумкәа иуанаҳәо даараӡа ирацәоуп. Иахьатәи ҳаамҭазы ахәыҷы ишиҭаху еиԥшҵәҟьа иҟоуп. Уи апрограмма иалоу ҳәа анысҳәа уажәы, афбатәи акласс армахәыҭ ҳәа иалоуп. Иаб деибашьуан, дытҟәаны Нхыҵ дыргеит, Нхыҵ Кавказ. Убра сара иалскаауа абыржәы акьыскьа ахәыҷқәа ирысҭон, абри ахәыҷы изҳаны иҩызцәа дцәажәо даналага, иаб дыҟаӡам, иаб дишьҭаҵаауеит, иан илеиҳәеит саб дабаҟоу ҳәа. Аби иаԥеи абри аҿы шәазхәыци, иаб хабарда дыҟам, дыбжьаӡ дыҟаӡам. Абри ахәыҷы 14 шықәса ихыҵуан дцаны иаб Нхыҵ Кавказынтәи дааигартә еиԥш алшара аныҟаиҵаз. Ари бааԥсума, аби иаԥеи рыбжьара хабарда саб дыбжьаӡит ҳәа дыԥшааны дааигозар? Уи иашоуп, 14 шықәса ихыҵуа зынӡа дхәыҷцәоуп ҳәа азуҳәаргьы ауеит, аха иара илиршеит, ҳара ақәра акәым ишаҳҳәо, аха иара илиршеит. Иҩызцәа рзы дахьыхәмаруаз иаб дыҟаӡам, ихабар издырӡом. Аԥсуа дышԥазхәыцуаз, днаишьҭаҵаар иҟалои ҳәа имцәажәози ацәажәараҿы? Абни иара хаҵа, схаҵоуп шьҭа ҳәа илыршан, иаб дҿыхны дааигеит. Амихала, абриоуп абри иуанаҳәо. Уи, ҳәарада, ари ааӡараҿы адагьы аби иаԥеи роума, аҭаацәаратә абзиабара иҟоу зегьы-зегьы ишьақәзырӷәӷәо ахьӡи ахьмыӡӷи ртәы зныԥшуа ауп. Сара убыс сахәаԥшуеит, ахәыҷгьы убыс иасҳәоит. Иаб даамышьҭ лаԥшӡакәа, уара уаб дахьыҟоу еилкааны иумаӡам ҳәа, аӡәы иааиҵԥниҳәо иаԥхьа дҟалоит, иаамҭа ҳәан, иара ихатәы дазымхәыцыр ҟалап, аха саб дыԥшааны даагатәуп ҳәан дааигеит. Уи даара акрызҵазкуп. Иҟоуп, ус иҟоу Миха Лакрба иновеллақәа рҿы афырхаҵара ахәыҷқәа ианаадырԥшуа, 14 шықәса, ҩаԥхьа ишәасымҳәеи, 14 шықәса инаркны, уи иалагалоуп уажәы афбатәи акласс. Изалухуеи ахәыҷы иоуҳәаша ыҟазар, инарҵоу ыҟазар? Ҳашәҟәыҩҩцәа зегьы реиԥш Миха Лакрбагьы апоезиа лоуп дшалагаз. Ҳара еиҳараӡак дызлаҳдыруа уи ипрозатә ҩымҭақәа роуп, аха иҟоуп ажәеинраалақәагьы. Урҭгьы апрограмма иалоуп, жәаҳәарада, убарҭ ажәеинраалақәа ркьаҿны нас еиҳараӡакгьы изызку, иаарԥшуи уаҟа ажәеинраалақәа рҿы? Дмитри Гәлиа изку абри ушни, уи 18 шықәса анихыҵуаз иҩит ари ажәеинраала. Дырмит Гәлиа аԥсуа сахьаркыратә литератураҿ иҟаиҵаз аԥсуа, уи сара аиҭаҳәара салагом, уи еилкаауп, аха 18 шықәса зхыҵуаз убысҟан агазеҭ ианиҵеит, уамак ала, Дмитри Гәлиа имацара иакәӡам, абри аԥсуа жәлар зегь гәацԥыҳәа рыҭан, ушнеиуа унеи, иҳәеит. Егьа ус ӷәӷәазар, уацәхьамҵын, уашьҭахь инагӡа ҳәан, ари крызҵазкуаз ажәақәа рыла ааԥхьара ҟаиҵеит аԥсуа Дырмит Гәлиа ихаҿала. Усҟангьы ианҩыз, шәара ижәдыруеит Аԥсны аҭагылазаашьа иҟаз, Аԥсны аменьшевикцәа хаԥаны ианыҟаз акәын, иара агазеҭ Аԥсынгьы Дмитри Гәлиа иҭижьыз иаартны ацәажәарагь уадаҩын, аха ари ажәеинраала ибзиаӡаны иҳәоуп, изикыз иҿы агәышьҭыхра аҵаҵан. Егьа џьабаа убаргьы ушнеиуа ишумыӡо ҳәа. Егьыҟалаҵәҟьеит убыс Дмитри Гәлиа изикыз аџьабаа иибаз. Имарымажан иҟалеит аԥсуа литератураҿы. Уи, ҳәарада, ус иҟоуп. Ипоезиа, иашоуп, 16 жәеинраала роуп иану, 2010 шықәса азыҳәан иҭыҵыз Миха Лакрба, аха уамак ала, ҵакылагьы, ҩышьалагьы, зегь рылагьы иссируп. Иссируп убыс ажәеинраала «Абахҭаҿ», «Ажәҵыс» ҳәа иҟоу ажәеинраала. Убри «Ажәҵыс» ажәеинраала Воркута дыхганы даныргаз, иҩит ҳәа ирыԥхьаӡоит, уамак ала аҵакы ӷәӷәа змоу «Абахҭаҿ» акәзаргьы, ажәеинраалақәа, ҳәарада, уи поетк иҳасабалагьы баҩхатәра ӷәӷәа иман. Шәызааҭгыларц исҭаху, нас, иаҳзымдыруа, Миха Лакрба идҳәалоу фактқәак ижәдыруа иаҳҳәап, уи уажәы сызҵаара хәыҷык ишысҭиз сыздырам, аха иҟам, абыржәы сара ишәаҿырԥштәык шәзаазгоит, исыздырӡомызт, нас ашәҟәқәа адырраҭара сҽаназыҟасҵоз саԥхьеит, Миха Лакрба занааҭла диуристын. Уи шәасҳәоит ибзиоуп. Аха нас ирҿиара аԥыжәара агеит. Миха Лакрба аполитехникатә институт далгеит Қарҭ, диуристын, даан ара ԥыҭк аус иуит, нас дцоит Москваҟа адраматургиатә курсқәа рҿы иациҵеит, нас Кино Восток ҳәа убра аусура далагеит, убри афабрикаҿы аус иуан. Ари занааҭмызт уи ишазгәарҭо еиԥш, диуристын, аха иара итәы арҿиара акәмызт. Убрахь диасит. Иара убрагьы акиносценариқәа ԥшьба иҩит. Аха убырҭ инарҷыдан Миха Лакрба уи иҩит, анаҩс ирҿиамҭақәа рҿы иаҳарак абри адраматә рҿиамҭақәагьы имоуп иссирқәоу. Аилартә ссир, «Сабыда игәаҩара», «Мгьечаа рҵыхәтәа», иашоуп, имоуп, аха абри аԥсуа жәларгьы, нас атәым жәларқәагь ҳардыруа ҳазлаҟаиҵаз абри иновеллақәа роуп. Миха Лакрба амала еилкаамкәа иҟоу, изеицәаҳҵои, 1947 шықәса рзыҳәан ахара иҵын, хара дыдырӡит. Уи уажә иаартны џьаргьы иҳәаӡам, дзыхдырҟьаз, дыздырӡыз ҳәа. Аха сара сгәаанагароуп исҳәо, ари абаҩхатәра ӷәӷәа змаз уаҩын, 27 шықәса рзыҳәан ауаа андырӡуаз ҵакыс ирымаз усгьы ҳдыруеит. Абри акәымзар, аибашьраҿы аџьабаа ӷәӷәа збаз, аибашьҩы иааз, аибашьра ашьҭахь гәаҭа-бӷаҭа усуп ҳәа игәы ианҭаз, 47 шықәса рзыҳәан дганы хара димаӡамкәа даргеит, аха ишԥеиҳәеи? Дырӡит. Сара, иҳәеит, убысҟан игәалашәараҿы иҩуеит, дандыриаша. Акызаҵәык сзеигәырӷьо, иҳәеит, дышәҟәыҩҩымызт, сиашара аадырԥшит, иҳәеит. Ииашара дзаадырԥшызгьы Миха Лакрба иахьа ирҿиамҭақәа рҿгьы уиаҟара усҟангьы даараӡа рӷьырак ажәларқәа зегьы-зегьы инарылаҵәо дзыҟаломызт. Ииашара аадырԥшит, убри акәын иргәаҩарасгьы имаз. Ирӡратәы уи шьҭа еилкааны, абригь-абригь иахҟьеит ҳәа џьаргьы ианӡам, аха агәаанагара уоуеит, абаҩхатәра змаз аԥсуа жәлар ирхаҭарнакыз, иӡырызгоз ауаҩы дырӡит. Ҳаицәажәара ҳаркәшоит, нас, иара абри аицлабрагьы алҵшәақәа шәырзааҭгыларц сҭахуп, нас уа иахьынӡаздыруа, аӡәаӡәа алырхуан школцыԥхьаӡа, анаҩс, нас, ареспубликатә олимпиадахь ацара азыҳәаны, нас, аҵыхәтәантәи сызҵаара, Миха Лакрба идура, иаҳаракыра ахьынӡаҟоу иахьатәи аҵаҩцәа ирызнагома, уи ихьӡ иҵегь ирҳәаларц, иргәалашәаларц иҟаҵатәузеи ҳәа шәгәы иаанагозеи? Ҳара ҳашколқәа рҟны зегьы ламала ҳазааҭгылеит иҩымҭақәа. Ҳрыхцәажәеит уажәы аурыс школқәа, 11 школ ыҟоуп ақалақь Аҟәа, убарҭ ашколқәа зегьы хықәкыс иҳаман абри Миха Лакрба иновеллақәа рыԥхьара, рызнагара ахәыҷқәа, иара убри ала ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, ҳаԥсуара рыларааӡара. Сара сгәы иаанагоит, уажә ҳара ҳашкол аҟны имҩаԥаҳгахьоу ыҟоуп, имҩаԥаҳамгацгьы ыҟоуп, макьана иҵегь акласс сааҭқәа мҩаԥыргоит, иҵегь имҩаԥыргараны иҟоуп арҵаҩцәа хаҭа-хаҭала аклассқәа рҟны. Аурыс школқәа рҿы аимадара ҳамоуп арҵаҩцәа. Абри иреиӷьу ақәгыларақәа школ цыԥхьаӡа, иреиӷьу аҵаҩцәа, иреиӷьу аԥхьаҩцәа иалаҳкаауеит доусы аԥхьа ҳара ҳаҩныҵҟа ҳашколқәа рҿы имҩаԥаҳгоит. Нас убарҭ иреиӷьқәа алхны ақалақьтә хәылԥазқәа, ақалақьтә қәгыларақәа мҩаԥаҳгоит, убра иалахәуп ашкол хәыҷқәа зегьы иалхны. Уи еиԥш иҟоу Миха Лакрба имацара иакәым, иара егьысгьы ашәҟәыҩҩцәа ҳгәалаҳаршәахьеит, аиубилиарцәа убарҭ ирызкны ақалақь аҩныҵҟа имҩаԥаҳгахьеит изныкым, иҩынтәым ақәгыларақәа. Хаҵгылара ҳамоуп ҳара, есқьынагьы нас еиҳабыс дҳамоуп ҳара ақалақь аԥсуа бызшәа аурыс школқәа рҟны аспециалист хада, ақалақь ахада Неза Людвиг-иԥҳа Ҭарба, уигьы есқьынагьы дҳадгылоуп, арҵаҩцәа зегьы ҳаидкыланы имҩаԥаҳгоит Миха Лакрба изку, иара ашколқәа зегьы имҩаԥызгахьоу рызы ашкол цыԥхьаӡа Миха Лакрба изкны ак мҩаԥызымгац дыҟаӡам, зегь акака мҩаԥыргахьеит, класстә сааҭума, иҩымҭақәа рыԥхьара аилыргаралоума, мамзаргьы абас аконкурс ҳасабалоума, аха имҩаԥгамгьы ыҟоуп, макьана ҳаԥхьаҟа иҵегь имҩаԥырго. Иҩымҭақәа анеилурго, иуҭахы-иуҭахым уара уламыс, уара уҵас, уқьабз ахь уианагоит. Убри дурбоит, убри дурҳауеит, насгьы абри лабҿаба иҭыхны, идырбаны изхәаԥшыз иаҳа игәныркылоит. Убри аҟынтәи сара иазгәасҭар исҭаху убриоуп, абри ашәҟәы иаԥхьеит, еилдыргеит, ановелла иаԥхьеит, аха лабҿабагьы хәыҷык иара иновеллақәа иҭухша маҷӡам. Икьаҿу акинофильм хәыҷқәа, абыржә иара шҭыхыз еиԥш, убра хԥа-ԥшьба новелла ыҟоуп иҭыхны, аха иҵегь иҭухша ыҟоуп, иҵегь идурбаша, убарҭ иҵегь инарҭбааны иҭыхны иҟазҭгьы лабҿаба цхыраагӡа ҳхы иаҳархәаратәы, ахәыҷ лабҿаба иибо иаҳагьы ишьҭикаауеит, иаҳагьы иқәнигоит, избанзар сара имҩаԥызгаз, иҳәап, сара ашкол аҟны имҩаԥызгаз сара ицсырбеит акинофильм. Убри ааныскылон, убри аанкыланы, аурысцәагьы тәами, зегьы ирзеилкааӡомызт, аԥсышәала ицон. Еиҭазгон, нас убри еилҳаргон, абри рызнеишьа, зегьы-зегьы абас еилырганы, идырбаны иҟаҳҵаз иаҳа иргәанарԥхеит адырҩаҽны. Ианааи, ахәыҷқәа, ԥыҭҩык ахәыҷқәа рхала исыдгыланы иааины ирҳәон, ҳара абри ҳаԥхьеит, абри аҩыза ановелла ҳаԥхьеит, абас иаҳгәаԥхеит, иҟашәҵаз ҳәа ирыдыркылеит уи ахәыҷқәа. Ус анакәха, ари аҩыза аусмҩаԥгатәқәа есқьынагьы алҵшәа аиуеит. Хымԥада, алҵшәа аиуеит ашколқәа зегьы рҟны. Уи сара исҳәоит, ҳашкол мацара акәым, аха иара ашколқәа зегьы рҟны, хымԥада, ари аҩыза аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгоит, есқьынагьы ҳазҿлымҳауп, ҳашәҟәыҩҩцәа зегьы апантеон ахьгьы иаҳгоит ахәыҷқәа, идҳарбоит, зегьы ҳрылацәажәоит. Сгәы иаанагоит, уи ибзиоуп, ацхыраагӡа ҳасабала иҟазароуп. Аинтернет ахәыҷқәа иахьа ухы изҭатәоу ателефон, аинтернет, иаашәырты аинтернет, шәнахәаԥш, абри аашәырты ашәҟәы, есқьынагь дыҩны абиблиотекахь дцаӡом ахәыҷы. Ишԥаҟоу уажәтәи ҳҿар? Иахьатәи аамҭа иашьашәаланы хәыҷык аинтернет аадыртуеит, аҩны ртелефон инҭаланы аинтернет аҿы ирыԥшаар, иаԥхьоит, уи еиҳа игәныркылоит. Убри аҟынтә иара аинтернет аҿгьы иҵегь аинформациа ыҟазар ҳҭахуп, избанзар имаҷуп, даара имаҷуп. Уажә ашәҟәыҩҩцәа дара рфотосахьақәагьы, рпатреҭқәагьы лымкаала уашьҭаларгьы даара имаҷуп иубо, иҭугар иуҭаху убраҟа. Убри ҳаамҭа хәыҷык иашьашәало, ԥхьаҟа инагатәуп. Миха Лакрба ихьӡ ахәыҷқәа идура рзеилкаауама ҳәа раԥхьаӡа ишәҳәаз азҵаара акәын, еилыркааит ҳәа сгәы иаанагоит. Инҭырҳәацааны ирзеилымкаазҭгьы, абри 25 новелла иҳамаз аус рыдуланы азҵаарақәа рышьақәыргылара зны-зынла ахәыҷы акәым, адугьы ицәыцәгьахоит. Уи шьақәдыргылазар, насгьы араҟа акинофильмқәа ҳәа шәызҿыз ахәаԥшра мацараҿы инымкылаӡеит, ҳара ҳҿы аԥсуара ҳәа гәыԥ иҟаз Асҭанда Мераб-иԥҳа Чагәаа напхгара алҭон, иазыҟалҵон, дара рхала иҭырхит икьаҿу акинофильм. Уи аҭыхра мацара, уи аџьабаала адбалара уи атәы ҳҳәаӡом. Убри аҟынӡа ахәыҷы еиликаар акәын, ацәанырра арахь иахәаԥшуа идирдырц, анырра инаҭар акәын. Ус анакәха, Миха Лакрба ииҳәоз иажәақәа зегьы еиликааит ҳәа сгәы иаанагоит уҩыза алшара иоузар. Иҟаҳҵар акәи ҳара, ҳара арҵаҩцәа ҳауп знапы иану ҳәа сҳәарц сылшоит, избанзар ахәыҷы, зныкымкәа-ҩынтәымкәа исҳәахьеит, агәыбылра иҭатәуп. Ашәҟәы аԥхьара маҷк иацәыхҟьазар, аинтернет ҳхы иаҳархәоит. Аԥснытека ҳамоуп, аԥсышәала ицәажәо араздел, аҟәша, уи даараӡа ҳара ҳхы иаҳархәоит. Рсахьақәа ҳбарц, автор иаартны баша ихьӡ даԥхьаны Миха Лакрба ҳәа акәымкәа, данеигәыдыԥшыло дибарц азыҳәангьы иҟаҳҵо ҳлитературатә тетрадқәа аус рыдаҳулоит. Ус анакәха, аҩны аԥсышәала ицәажәо ахәыҷы данҳарҭа, ҳара ҳауп ара дзырбеиоу. Ҳмаашьакәа ҳхы аус адаҳулароуп, нас ҳхәыҷгьы ииго рацәахоит. Иҭабуп даараӡа шәгәаанагарақәа. Нас убри атема иацҵо исҳәарц сҭахуп, хымԥада, Миха Лакрба иҩымҭақәа, иара ихаҭа, нас зегьы-зегьы ргәаҵанӡа инеит, еилыркааит. Ишырҳәоз еиԥш, зегьы 25 новелла ирыдыз убарҭ зегьы иаԥхьаны, еилырганы, нас даараӡа уи акраҵанакуеит. Абри аицлабра атемахь схынҳәыр сҭахуп. Нас аицлабра аиҿкаара здыз ҳара ҳакәын, аха иазыҟазҵоз афилологцәа, аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа ракәын. Ишаҳҳәоз еиԥш, араҟа х-командак ыҟан. Командак рзыҟаҵара ҳхахьы иаҳгеит адиректори сареи. Аида Дмитриевна Кәарҷелиеи сареи. Егьырҭ ҩ-командак азыҟарҵон, командак азыҟалҵон ҳара ҳашкол аҿы еиҿкаауп алитературатә кружок, уи напхгара алҭоит Хашагәында Леонид-иԥҳа, убри лкоманда ыҟан, нас Ирина Зосимовна Лакоба, Аҟәа аҵара усбарҭа, аҵара аминистр аспециалист хада, уигьы лкоманда ыҟан. Даараӡа аицлабра ҭакԥхықәрала иазнеит зегьы аҵаҩцәа, ажиури иалахәызгьы обиективла иазнеит ари азҵаара. Араҟа ажиури далахәын ҳара ахылаԥшра ҳазҭо Аҟәа аҵара усбарҭа аспециалист хада Ломиа Нона Шалико-иԥҳа, нас аԥыжәара ргеит араҟа Гәында Леонидовна иазыҟалҵоз агәыԥ, алитературатә кружок анапхгаҩы. Уажәааигәа, уажәы акьыск иҳаман ашәҟәыҩҩцәа, аиубилиарцәа, Шалодиа Аџьынџьал, Платон Бебиа, Борис Гәыргәлиа риубилеи азгәаҳҭон, даараӡа ақалақь аҵараусбарҭа еиҿнакааз ари аусмҩаԥгатә иалахәын ашкол хәыҷқәа зегьы. Рдыррақәа изнарҳауеит, даараӡа ицхыраагӡа дууп арҭ реиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара. Насгьы сара излаздыруа ала, жәабранамза анҵәамҭа азыҳәан Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистр еиҿнакаауеит Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыбжьара аконкурс, абри Миха Лакрба иновеллақәа рыла. Убраҟа Нона Шалико-иԥҳа ашколқәа, нас, иахьымҩаԥырго днеиуеит, иалылкаауеит акоманда, Аҟәа ақалақь акоманда алахәылацәа еиҿылкаауеит. Уи макьана иалрымхӡац. Макьана иалҳамхӡац, нас 26 рзыҳәан ишыздыруа ала, имҩаԥгахоит ареспубликатә усмҩаԥгатә. Ашәҟәыҩҩы ихьӡ мыӡырц азыҳәан иаԥхьо диманы ихьӡыҵӡом. Ашкол ала ҳҳәозар, ашәҟәыҩҩы ирҿиамҭақәа агәыбылра ацзыркуа арҵаҩы иоуп. Ус ами? Ашәҟәыҩҩы диоуит иаԥхьо, иҩамҭақәа ирыԥхьо. Уи дыбжьамҵӡеит, уи алитература дазынхеит, уи акы ҩбахаз. Иахьа ҳара ахәыҷқәа ибзиаӡаны иазыҟаҳҵаз, Лакрба иганахьала иҳамҳәеи, уи уажәшьҭа Лакрба ихьӡ дырӡӡом, уи акы. Ашәҟәыҩҩы зыхьӡ шьҭухырц иуҭаху, ҳәарада, уи ашәышықәсала иԥҵәо зырҿиамҭақәа иссируп. Уи аԥсҭазаараҿы инхоит. Ишынхац еиԥш, иацәыӡӡом. Аԥхьаҩ иаҟара згәы еилыххо уаҩ дыҟаӡам. Аҩымҭа бзиагьы идыруеит, изацәаҳәо аҩымҭа бааԥсгьы идыруеит. Ашколқәа ирылшароуп зыхьӡ шьҭыхтәу ашәҟәыҩҩцәа рӡыргара. Уажә Миха Лакрба 125 шықәса ҵит диижьҭеи ианаҳҳәа, сынтәа иазгәарҭеит Аԥсны ашколқәа зегьы, иара ирҿиамҭақәа рыла аицлабра ҟарҵеит. Ари даара акраҵанакуеит, ари ахьӡ ашьҭыхра, иҩымҭақәа рахь ахьарԥшра. Аԥхьаҩ нас иара иалихуеит иаҳа ихы игәаҿы инхо. Лакрба итәы ҳҳәозар, уи ҳаԥсуа сахьаркыратә литератураҿ, аԥхьан ишышәҳәоз еиԥш, ахрестоматиатә арҵаратә шәҟәқәа ирымоуп, ирылоуп, уи ихьӡ уажәшьҭа иӡрангьы иҟаӡам. Аихаҳара азыҳәан, ҳәарада, дарбан рҿиаҩызаалакгьы дыссирны дыҩуеит, аԥхьаҩ игәаҿы данны уи дынхеит. Ҳаԥхьаҟа Миха Лакрба ирҿиамҭақәа рыԥсҭазаара иахьа иазыҟаҳҵаз убри инапаҿы иҟоуп. Иахьа заҟа ибзианы изыҟаҳҵаз, аха сара шәасҳәоит, 125 шықәса абас Аԥсны зегьы-зегь ашкол хәыҷқәа рыла аицлабра ала имҩаԥганы ианыҟарҵа, ҳахьынӡанаӡааӡо ашколқәа, ҳәарада, иахьараҳәо аус руеит, Миха Лакрба ирҿиамҭақәа 25 аашьҭыхны аԥхьоит, иҵегь еиҳаны аԥхьара иалагоит аинтерес анырқәлак. Убриоуп 25 цыра зыҟоугьы, Миха Лакрба 109 новелла имоуп иҩны. Усҟан ихьӡ зырӡуеи аԥсуа жәлар рзыҳәан иԥсыӡқәа, ани Миха Лакрба изыҳәаша рацәоуп, дпатриот дуӡӡан, илишаз рацәоуп. Иуадаҩыз аамҭа, ԥхьангьы шәасҳәеит, аибашьра шықәса, иуадаҩыз аамҭа данысит, уи ашьҭахьгьы иара мыҟәмабара дзықәшәазгьы, аха игәы каимыжьӡеит. Ихаҭа иҩуан. Агәкажьра сываӡамызт, иҳәеит. Ну, ақәра маҷын, 1965 шықәса рзыҳәан, 10 шықәса рыҩнуҵҟалоуп, 1945-75 иҭижьқәаз ирҿиаратә мҩаԥс, даараӡа ахәашьартә иахьыҟоу, иара ихаҭагьы убри иазгәеиҭон иаԥынгылан аус аниуаз. Шәеилкаауп, сацәымҩашьо агәра згоит, нас иҳашәҳәаз ала, иахьатәи ҳхәыҷқәа аламыс ҳәа ажәа анраҳауа, иаразнак рхаҿы Миха Лакрба дааиуеит, Миха Лакрба ҳәа ихьӡ анырҳәо, аламыс рхаҿы иааиуеит ҳәа. Ҳаԥсуа литература иалеигалаз аҩымҭақәа зегьы енциклопедиоуп ҳәа изырҳәахьеит Миха Лакрба ҳашәҟәыҩҩцәа аӡәырҩы. Иҭабуп ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, иҭабуп ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.